Ҫул ҫине тухакансене 5 ҫул тертлентернӗ лаптӑк текех тарӑхтармӗ. Паянтан Ҫӗрпӳ хулине кӗрес тӗлте машинӑсен черечӗ пӗтмелле. Кунти ҫулпа кӗпере юсанӑ хыҫҫӑн икенпе те 4 йӑрӑмпа машина чупма пуҫларӗ. Алло? А теперь с другой стороны закрыли дорогу. Интернет уҫлӑхӗнче те нумай калаҫтарнӑ Ҫавал шывӗ урлӑ выртакан кӗпер уҫӑ. 7-мӗш магистралӗн 677-мӗш ҫухрӑмӗнче паян ҫул тӑвакан машин-трактора курма ҫук. Ҫакӑ ҫула тухакана та, водителе те савӑнтарать. Вӗсен кӑмӑлне хӑпартаканӗ кунта хӗвел хӗртнине, ҫумӑр ҫунине пӑхмасӑр тӑрӑшнӑ Раҫҫей автоҫулӗсене пӑхӑнса тӑракан Атӑлҫи Вятка Упрдор Федерацин патшалӑх уйрӑмӗ. Вӗсем халӑха 2013-мӗш ҫултанпа нушалантаракан вырӑна юсасси пирки алӑ пуснӑранпа 3 уйӑх та иртмерӗ. Ӗҫсемшӗн яваплисем кӗпер патне пыракан ҫула юсаса ҫӗнетрӗҫ. Нумайлӑха чӑттӑр тесе унта малтан хӑйӑр тӑкнӑ, 80 сантиметр хулӑнӑш вӗтӗ чул хунӑ, ун ҫийӗн 3 сий асфальт сарнӑ. Ҫул айккине шыв юхтарса ярсан ҫӗрне бетонпа тикӗстесе хытарса пытӑмӑр айккисене юхсан кайтӑр тесе. Тата шыв юхмалли трубасене туса хутӑмӑр ҫул урлӑ икӗ ҫӗрте. Хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме кунта 4 ҫухрӑмпа танлашакан ҫул ҫинче ҫутакан юпасем вырнаҫтарнӑ. Иртсе каякан транспорт пӗр-пӗрин ҫине кӗрсе ан кайтӑр тесе карта тытнӑ. Виҫпӳрт салинче пурӑнакансем ыйтнипе 2 чарӑну павильонӗ хӑтланӑ. Ҫуран утакансем ҫухрӑм ҫурӑ тротуарпа киленсе утма пултараҫҫӗ. Паллах, ҫул-йӗр паллисене лартасси те юсакансен тивӗҫӗ. Паянхи куна Сивӗс хулине кӗме питӗ илемлӗ сарлака ҫул пулса тӑчӗ и водительсене те, ял ҫыннисене те, иртсе каякан ҫынсене те, пассажирсене те питӗ кӑмӑллӑ тесе шутлатӑп. Ҫак ырлӑх патне ҫитмешкӗн 280 миллион тенкӗ ытларах кӑларса хунӑ. Пӗтӗмпе вара 2013-мӗш ҫултан кӗпере юсаса ҫӗнетме, ун патне пыракан ҫула анлӑлатма 773 миллион тенкӗ кайнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Бахтияр Велиев.